ma Dominik, no przynieść, bo się kurwa rozlecę. Browar? Szukam, nic nie ma. Kurwa, nic nie znajdę, nawet chyba jednego grosza. Ani jednego talara. Talar to mało, talar to już kurwa. Nic nie ma do mnie. No nie wyczarujesz. Nie ma. Jak nie ma miedzi, to się w dumu siedzi. Takie powiedzenie jest. No. Portki. Nie ma. Pewnie, ani grosza. A kurczę. Skóra, fura i komura. Nie, skóra to jest oryginalna, widzisz? No, widzę. No, nie znajdziesz ani grosza. Skóra. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień tamtych